Ok, la clase de español 2, let's get into verbos con cambio de raíz, stem changing verbs, boot verbs. All right, so las metas, the goals. I can identify irregular verbs. I can recall the spelling changes that occur. I can conjugate different types of stem changing verbs. And those are the goals. All right, next slide. ¿Qué es un verbo con cambio de raíz? What's a stem changing verb? A verb that has a spelling change in the stem, right, and has the same endings as a regular verb, otherwise known as boot verbs. So the stem changing aspect of these verbs will happen in the yo, tú, él, usted, and ellos, ellas, ustedes form of the actual verb that we're referencing, and then nosotros and vosotros forms outside of the boot. So, repaso. ¿Cuáles son las terminaciones de los verbos del presente? What are the endings? Verbos AR, oasa, amos, aisan. Verbos ir or er, o es, hemos, es, en. And then verbos er, or ir, o es, imos, is, en. All right, so 5 groups. The changes are different depending on the vowel that we're referring to. So E to I changing, stem changing verbs, E to IE, O to UE, I to IE, and U to UE. All right, wonderful. So, E to I, otros ejemplos, seguir, medir, vestirse, servir, repetir. So we're going to go with our boot format right here with pedir, pido, pides, pide, and then piden. And then outside of the boot, pedimos and pedis. Medir, we have mido, mides, mide, medimos, medis, and miden. And then outside of the boot would be our medimos and medis. All right, AR verb endings, oasamos, oasan, ER verb endings, o, ace, a, amos, ace, n. IR verb endings, o, ace, a, emos, is, en. All right, very good. E to IE, so stem changing verbs, E to IE, otros ejemplos, cerrar, sentir, sentar, divertirse, empezar, mentir, perder. And so this example of the conjugations, querer, we have quiero, quieres, quiere, and quieren. That's our boot formation. Queremos, queres outside of the boot. Sentar, siento, sientas, sienta, sientan. And then outside of the boot, sentamos, sentáis. Again, AR verb endings, oasa, amos, ais, an. ER, o, es, a, amos, es, en. And IR verb endings, o, es, a, imos, is, and, en. Let's go to O to UE. Otros ejemplos, soñar, mover, aprobar, colgar, mostrar, doler. For example, dormir is our conjugated verb here. Duermo, duermes, duerme, and duermen. That's the boot formation outside of the boot. Dormimos and dormis. Soñar, we have sueño, sueñas, sueña, and sueñan. Outside of the boot, soñamos and soñáis. Air verb endings, oasa, amos, ais, an. ER verb endings, o, es, a, amos, es, en. And again, our IR verb endings, o, es, a, emos, is, and, en. All right. I to IE, stem changing verbs. U to UE, stem changing verbs. So adquirir, adquiero, adquieres, adquiere. Outside of the boot, adquiere, querimos, adquirí, quieris. Whoa, trabalengua. Tongue twister on those. And adquieren. All right, jugar, juego, juegas, juega, jugamos, jugáis, and juegan. Again, oasamos, oasan endings. ER, OSA, amos, en, and IR, OSA, imos, is, and en. All right, muchísimas gracias por su atención con los cambios de raíz de estos verbos aquí en la pantalla. Déjeme saber si pudiera
tenido unas preguntas, hubieras tenido unas preguntas con esta lección. Gracias a todos, chicos. Chao.